Country people, as we don follow sit down here for inside studio today, una know say na Make We Talk be the name of this program. Plenty things don dey happen for we state, and na the trending issues we wan carry come una domot inside Rokoto TV. My name na Dalhatu Abubakar Iya. As you don already know, you fit call me Prince DH, you fit call me DH. No be only me dey sit down for inside studio for today. Make we bring these trending issues wey dey happen for we state. I get Comrade Usman Babangida Abdullahi, wey be SSA Media Relations to the former governor of Nigeria, the governor of Niger State, Mohammed Umar Bago. He follow us inside this program for today. You are welcome, comrade. Thank you so very much. Also, I have the voice of the masses. As una dey hear him voice, una know say him dey speak for the masses, him dey fight for the masses. Him no be any other person than Mr. Mohammed Ali. You are also welcome to Rikoto TV. Thank you very much. Our viewers from Rikoto TV, I welcome you all. Thank you so much. Plenty things don dey happen for we state, as I don mention earlier, and we go torchlight them come una domot this very moment. Before then, make we enter inside market. We go soon come back. Rukoto TV, afewojan. You know say small break na we need make we carry continue our program. As I talk before, trending issues wey dey happen for we state, make we torchlight labour matter, strike matter wey happen for we state just last week, and also activities wey plenty wey we see say our governor dey don celebrate am on top im birthday. But the question wey I wan ask, Comrade Mohammed, you say make I no dey call you comrade, but now, oh, General Mohammed, oh, well done. Make I ask you, all this strike matter wey dey happen, why they even go the strike at first instance? Yes, my people, you know why the labour come follow enter strike? Say make they wan sit down for house, make anybody wey concern for the state work, make e no go office. But why they enter the Matter wey happen be say, since that time wey our president announce removal of fuel subsidy. May 29. You know say the thing dey hit people. So upon that matter wey dey hit people, na im labour for we state, that is Niger, come look say make governor for do some things. Certain things wey governor suppose to do for them, make e for bring them down coole small. On top say make hardship for that fuel increment wey come hit people, make e no touch them. But as they don bargain, don beg, don sit down with our former governor, the thing no come work reach that day wey the consent say, oya, make they lock the key, make everybody wey e concern, wey dey work for our dear state, make they sit down for house. And former governor, him too don hear and him don see them, abi? Yes. Now, him don sit down with them. Make I turn my head look Comrade Babangida. As our former governor don sit down with labour for that one day strike wey dey go, wetin be the outcome? Wetin, because we know say we no wan hear now say they don settle each other. Next month again, they come enter another strike. We no wan dey hear that one for this administration for Niger State. Wetin be, highlight the outcome for the matter? You know as the thing be, even before they enter strike, they say SSG call them. They no gree go, they off their phones. As the thing don enter, you know politics, you are politician. This administration is for the masses. For the governor to bring NSC chairman as deputy, everything na for labour. But wetin we wan understand be say, as the thing don dey happen, e don happen. Now, on top that one day, they say there are establishment issues. These establishment issues wey everybody suppose believe say na because say the governor don bring other political appointees, but we believe tripartite committee don set for that one. Everything go don do. The other one is wage award. Inflation dey. You and I believe inflation dey. Yes. In one way or the other, there will be development. Yes. In that development, we should put at the back of our mind, oh, that things will change. And by the grace of God, since the governor don say March, let's be prayerful. Things fit change. And state workers. You don see communique don comot, everything don comot, everything don dey highlight. By the grace of God, March, everybody go don hear me, me. Everybody wan see small change on top him salary. We pray that thing go don happen by the grace. Amen. On top of all these things wey you talk now, especially this matter of this hardship wey don wey dey happen for every household for Niger State. E don turn people to beggar. For Nigeria, na so. Many people don turn to beggar. Now, all these ones we don hear, but dey get one thing wey happen again for inside wetin I tell you una say dey trend for state. We don see our governor don knack 50 years for inside him age. And activities choke wey people celebrate am for him 50th birthday celebration. Those activities, I go ask you, Comrade Babangida, highlight the activities make we hear, because for this hardship o, many people wan hear wetin happen for the. As e dey happen, e dey happen. You and me believe say country don dey hard. I dey tell you. Our former governor is somebody that at today he give, tomorrow he give. Many people don do the man good image. But wetin be happen say if the man celebrate birthday, you and I will take on the social media. But for him own mind, he say go and feed people. And by the grace of God, during the birthday of the former governor, everybody see wonders. Many people were saying, ah, they go come do celebration. No be celebration they do. That one you no fit call am celebration. In the morning, everybody gather for government house pray. You know as thing dey be now, we need to pray. Na so, na so. Small children, malams, everybody come, everybody pray. We move on, no activities choke here and there. Some people go clean their environment, community. Some people go prison, go free inmate. Some people go distribute free bag of rice, coordinators forum. Special adviser, special duties, go Bida, give some cash, free some inmates in the prison, and it goes like that. Even And some people, FMC, even FMC. So pediatric ward wey im go, go dey give parents of those children for FMC. You see, everybody is towing the path of Governor Bago. In one way or the other, you give back to the society. We have schools, but we have school for special education. You see the deaf and dumb, the school, these people with special needs. You see those that don't even have eyes. You see them in their checks. Ministry for Humanitarian Affairs will gather, social investment program, everybody for that ministry, they went there, they eat together with these children. Immediately they rush again to orphanage. These are small, small things you do and to get reward from God. With that thing wey they do, we pray from 51 years until e reach 100, 1,000 years, things go dey well for Naija. 1,000, 1,000. Ah, na prayers na. Na prayers. If e reach 1,000 years, I come dey imagine how our governor go look. No, you no go old. You no go old. Even if you reach 1,000 years, you no go old. Okay, make I take. But surprising thing is giving back to the society. Even the cocktail they did for him in the night, he was so surprised. He said, "Ah, why do they do this?" They say na wife for commissioners forum, for female commissioners, SAs, commissioner, permanent secretary do surprise package for am. Come and bring, because he fast that day. So we need to celebrate our leaders, not because they want to be celebrated, but because in one way or the other, our governor na welfare e sabi. Na part of security reason they say governor no dey give 5,000 again for road o. Your life dey in danger. But of course, in one way or the other, make una go share food. Make una go hospital, go give food. Make una go IDPs, give food. People should feel relief. And everybody don dey keen for Governor Bagutu. But this kind thing don ever happen for Niger State? Because look, if you wan torchlight wetin the former governor do and wetin the former former governor do on top of the day wey they dey celebrate their birthday, wetin they do, you just In the last 2 years, so everybody know, Talba, you go invite high dignitaries. You know say that man na too get brain, technocrat. He say, "Well, una come, let's discuss NBA literary colloquium." He invite dignitaries, techno people wey sabi book, wey know book too much. He invite Zimbabwe president. Former president of Zimbabwe, the last birthday. That's how former president of Zimbabwe come. During Governor Sololo's regime, they will come and celebrate, give him plaques, eat cake, eat food, and everybody will go. But this situation wey we dey o, you no suppose make you do big celebration. They do party, say they gather people, they do party, they dance. This one no be party. No be, no. Na some people sef even stand. You go only see the Governor Bago, SSG, chief of staff, na dem stand sit down o. Wife, some of them stand, take water, drink, everybody go house. Just a little way to celebrate. And commissioner education say, "Okay, I get student for teacher professional institute, make una come show governor una talent." And there and then they pray for the governor, they sing for the governor, and he was very happy. In one way or the other, let's make him happy, let's cheer him up. For the message wey he talk give that night, wey he say, Niger State, so far, we have already put 50 project. Can you start counting the project of government? No, you plenty, you plenty. So now, make I ask the voice of the masses, because everything wey don happen now na humanitarian services. And volunteerism, you need to, before you do humanitarian services, you need to have that spirit of volunteerism. Now, from the masses angle, all these things wey don happen, you think say the masses go say, the governor, you try, or the governor no be wetin you wan see for now? Wetin you think say the masses think about this matter? You wey dey represent the voice of the masses. You know, from the masses, we dey see am. We dey see people wey dey hungry. We dey see people wey on top hunger, sickness come. Na dem be our own priority. And we thank God for our dear state. We thank God say at this time, na person like former Governor Umar Mohammed Bago na him God give us. If not, wetin we for dey inside for this hardship for this state, you go hear wetin oyibo go say, we dey hear whine. Na him for dey hit us now. But you know God, you no go direct God how he go take do him things. Na the time wey Bago fit Niger, na him be this one. And masses dey appreciate wetin he dey do. For this him birthday, humanitarian ministry wey dey go package food, cook food for inside takeaway, dey share. If you see people, hey, I see one man with agbada, he join line, come collect food. Na there you go know say Akwo don wan. So that means masses appreciate wetin Masses appreciate. Wetin people wey show love to our governor. Because even for Bida prison wey Bagana, the SSA. In fact, Dr. Murtala Bagana, wey go Bida, you know say yesterday for our program, we talk say we get one person for pediatric ward for FMC, wey we don spend about 250,000 naira for him health. The gift reach the mama. I no know say dey go, but the mama, as we dey talk in the evening, na he come tell me say, ah, somebody come o, say na governor person, he come distribute things for them. That one carry well. Even prisoners wey dey, inmates, sorry, wey dey free. Some people cry say they free these people. For how many years they dey inside? They free some of them. When last we see this kind thing for our state? Say governor dey celebrate birthday. So now, in summary, masses, you know say they happy for this celebration wey they do. They dey pray for our governor, make him dey successful and succeed during his tenure. So, well, viewers, una don hear all the matter wey we bring come una domot today. Wetin be una take on top of all this matter? Our comment sections dey all our social media platforms. Make una talk, because this program na Make We Talk. I want to appreciate again for honouring our program for today, the voice of the masses, General Mohammed Ali. You are welcome. Thank you very much. Thank you, our viewers. SSA Media, complete am now. Relations. Because we no go do relationship for here. We wan do relationship. That's how we dey tell people. Na so. All right. Comrade Usman Babangida Abdullahi, you are also welcome for the chook mouth wey you do on top of today. We go dey chook mouth. If e happen, we go chook mouth. We wan tell people wetin dey happen, wetin dey ground, wetin dey wan do. They go wan dey hear una, because this program na part half. I know. Before we go, make I give am message. Message wey the less privileged, the masses, the needy inside our society dey. As far as Niger State is concerned, God's willing, na me be the general of the masses. Very soon, they say they wan turn me to field marshal, but it's on the pipeline. The masses for Niger State, make governor do more, especially dey consider people wey get health challenges. We dey carry burden too much for inside IBB, FMC and General Hospital for Minna. Make the governor, make e chook hand for inside our matter. Na make dey put equipment. E no be only be that for Minna. Equipment go come. Now they still dey do one or two work. If you have money, if you have something, please go to our hospitals. It should not be only the government. We have big big people around us. Make una just enter, abeg, how many person no get money? Complete am. By the time you just remove, you say, "Ah, I do this for sake of God," you go see God hand for your activity. Well, viewers, as I don talk, this program no go finish. This one na just the beginning, because this matter e longi, e choke. As I don welcome una again, viewers, thank you for your time. And once again, my name na Dalhatu Abubakar Iya. Na me be the host for this program wey we dey call Make We Talk for inside Rukoto TV. With now, I say have a wonderful week ahead.